Seuôt lé gobnyan, Nabi hana geuyue khanduri mandum. Rupanya gobnyan kon dali, tatanyong nibak gobnyan, toh dali han geubi khanduri mulod. Gobnyan pih hana dali. Watée hana dali, peue cit droeneuh han jeuet khanduri mulod. Hom, pokok jih han jeuet geuseuôt. Rupanya dali nyang kuat bak gobnyan cit teusét bak ma geuh kon kriet geuh. Nyan takat. Jadi ureuëng nyang ka han item teuingat nyan beurangkapeue teupeugah. Aci neukalon kan bak HP kan, neukalon bak HP. Ipeuék dakwah-dakwah kamoe dum bak HP, watée ipeuék dakwah nyan, tapeugah ata gét, ikomen lé ureuëng nyang kon-kon. Beungéh. Rupanya hana peue peugah lé keu jih nyan. Maka nyang paleng yo teuh Allah meunoe geupeugah lam Quran, "Khatamallahu ala qulubihim." Allah na nyang ka geutôb pintoe até ureuëng, nyan hana peue peugah lé keu ureuëng nyan. Geutôb pintoe até, "Wa ala sam'ihim wa ala absarihim." Geugunci até Tuhan, geutôb punyueng lé Tuhan, geutôb mata. Nyan hana peue peugah lé. Maka keu ureuëng kafé peue geukheun Tuhan, "Innal ladzina kafaru sawaun." Sesungguhnya kafé keu Tuhan. Meunyoe jih ka kafé, meunyoe dalam tafsir geuboh cuntoh Abu Lahab, Abu Jahal. Nyan awaknyan nyan, "Innal ladzina kafaru sawaun," kheun Tuhan. Saban, kafé nyan saban. Peue saban. "A anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Boh na tabi naseuhat atawa hana, bak ujong jih la hana meuiman. Beutabi naseuhat that ujong han meuiman. Nyoe ka troh masa lagée uroe nyoe neukalon. Na ureuëng taneuk naseuhat, keu soe taneuk naseuhat? Tagun di rumoh lheueh tatagun mandum tabasoe lam rubeng. Hinoe mantong basoe lam rubeng kan? Hana. Lam talam. Pokok jih ho nyang neupasoe bulau umpang pih jeuet. Ha, lheueh neupasoe mandum nyan neucok neuba u meulasah, neuba u meuseujid. Nyoe ata nyang tatagun nyoe, taba u meuseujid, nyan ata nyan peue geuboh nan. Ha? Mulod. Idang. Khanduri. Tapi nama jih adalah seudeukah. Sebab watée taba keudeh u meulasah ka hana pernah tatumpok-tumpok geukheun. Nyoe 50 saboh beuh, 50, 50, 50 saboh tumpok, saboh tumpok. Nah, hana. Meunyoe meunan, cok nyan mandum jok keu seudeukah. Na geuyue meuseudeukah. Buet nyan mandum na lam Quran. Meunyoe meunan lam Quran phon bak meurumpok ban tabeuet, "Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun." Ureuëng-ureuëng meuiman kheun Tuhan, ureuëng meuiman nyan alladzina yuqimunas shalah, ipeudong seumayang. Alheuh nyan wa mimma razaqna, peue nyang ka lheueh kamoe bi kheun Tuhan. Ata nyang ka lheueh kamoe bi keu jih razaqna yunfiqun, mereka menafkahkan. Watée lheueh geubi Tuhan, nyan rupanya. Nyang keu jih watée ka lheueh geubi Tuhan meuseudeukah, nyan tanda ureuëng meuiman. Meunyoe meunan ba jok keu seudeukah ka na lam Quran saboh. Nabi neukheun, "Tasaddaqu walau bisyurbati ma'in." Tameuseudeukah lé gata walau deungon seuteuguk air. Geuyue meuseudeukah walau saboh glah ie meunyoe beusan. Keujeuet meunyoe trok ureuëng lakée seudeukah rumoh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Bi seudeukah ngon aneuk. Nyan geuseubek satu-satu meunoe nyoe. Lakée meu'ah, hana poi. Nyang meunyoe geudroe lé ureuëng lakée seudeukah geuteuôt, meunyoe teuôt nyan tho jih kaméng. Seubeunarnya meunyoe taeu geupeugah Nabi han geubri tulak ureuëng lakée seudeukah walau bisyurbati ma'in. Meusti teukeudi hana sapeue na takheun bak ureuëng nyan, "Ho Teungku, lakée meu'ah Teungku meunyoe péng hana, ie neujieb, lôn cawoe ie dua neuk jeuet." Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Uma hana peue ban lôn jiyue ie bak keudè." Nyang keu taeu ju lam rumoh kuta na. Hai Teungku, nyang na bantai jeuet. Bantai leubeh, teubak na leubeh bantai tuha saboh. Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Hana kupuwoe ku. Ka keuh laén hana tueng, ka keuh nyan." Rupanya mimma razaqna, peue nyang ka lheueh geubi Tuhan. Nyan yunfiqun. Maka neukheun lé Nabi meuseudeukah. Teuma di antara seudeukah-seudeukah nan teupeue seudeukah nyang paleng gét? Paleng gét seudeukah, nyang paleng meuhareuga seudeukah. Neukheun lé Nabi, "Man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmihi." Ureuëng nyang na iéleumé geumeuseudeukah deungon iéleumé. Nyoe nyang cukôp rayeuk bala seudeukah. Maka na sidroe ureuëng geukheun, "I Teungku gadôh peugah-peugah seudeukah." Gobnyan hantom geumeuseudeukah, nyan salah. Pakon? Meuseudeukah peugah ngon iéleumé nyan leubeh yum daripada meuseudeukah deungon, maka meuseudeukah nyan nyang na iéleumé, meuseudeukah ngon iéleumé. "Wa man kana lahu malun falyatasaddaq bimalihi." Ureuëng nyang na hareuta geumeuseudeukah ngon hareuta. "Wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq biquwwatihi." Nyang na teunaga meuseudeukah ngon teunaga. Nyang na pikeran geumeuseudeukah ngon, ban cara seudeukah pikeran, bi pikeran nyang gét keu gob. Nya, bék pikeran pungo sabe-sabe jok gob. Nya, ata gob peugah han tapatéh, ata tanyoe peugah pih han jipatéh gob. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka cineu sipeue nyang peurtama, meunyoe meunan lam buleuen Maulud na meuseudeukah. Nyang keudua, watée lheueh taba meulasah meuseujid nyan khanduri nyan, seudeukah nyan keu soe tajok? Keu soe? Na tom peureunah neueu lheueh geutumpok-tumpok geukheun anggota dewan tamong ju dalam, Pak Camat tamong dalam, aneuk yatim jak lét ku geumeudong. Na tom keujadian meunan? Hana. Meunyoe meunan geubi seudeukah nyan keu aneuk yatim ngon fakir, na geuyue lam Quran. Ha, cineu teuk, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Na katusoe peundusta agama kheun Allah? Peundusta agama nyan, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Ureuëng nyang han tem peureumeun aneuk yatim. "Wa la yahuddu ala ta'amil miskin," dan ureuëng han tem bi makanan keupada fakir miskin. Adapun lam buleuen Maulud, cit tabi bu aneuk yatim dah. Bi bu fakir, adak meusangkira jeuet di Aceh meunoe tapeugét Maulud na. Sangkira jeuet. Itanyoe Maulud kan 4 buleuen kan? Bék lé nan deungoe. Bék hék jak trok keunoe peugah haba keudroe-droe. Bunoe ipeugah lé ureuëng jak ba siaran kaum muslimin muslimat teumalam kunjungilah dakwah Teungku Abdul Wahid nyang akan dibicarakan. Trok keunoe droeneuh pih peugah haba. Brat geuh nyan peugah haba ngon nyoe. Nyang gura kan susah gobnyan di sampéng, i gob ini deungoe lôn han jeuet, gadôh deungoe gobnyan, habéh dakwah-dakwah ata gobnyan na itu. Teupeu talong lé teupeu. Ka. Aci deungoe lôn peugah. Meunyoe meunan mi, adak meusangkira jeuet kan? Sangkira jeuet. Nyang paih Maulud di Aceh, bék meusigoe tapeugét. Meusi saboh keucamatan, tapeugét instruksi bak camat, nyoe ide bak camat, meunyoe jeuet kan? Kalau memang tidak punya niat untuk mengumpulkan, ya, bagaimana? Berarti ikrar janji KPPS. Dibaca. Ureuëng gasien meunyoe seumpat 4 buleuen lagée nyan ban 40 boh gampông, meusi na peugah nyoe 40 boh gampông na nyan mandum rata na. Meusi 4 buleuen kan 100 uroe, 100 uroe Maulud. Ma ureuëng gasien peudeueng ma. U laôt bot-bot tadi udara. Utakarai laôt empat idara dui beudôh eungkot. Awak tarek RBT hana lé, tarek RBT tanyong singoh ban lam Maulud. Inoe, inan di gampông nyan, lusa pat di meunan. Rata ku. Itanyoe roh meusigoe kadang meusi bak 12, gampông nyoe 12, rasa gampông nyoe 12. Ini teuk di ureuëng gasien nyang jak ngon itangée. Bak gula lam plastik, bak seutang itangée. Kali nyang geuwoe keunan gampông nyan, inan pih Maulud, geupiôh lom inan, inan pih ka meuteumé saboh umpang teuk, geulah lam seutang itangée. Rupanya inan nyang gura, teuta seutang itangée, ka payah lah beusoe laén sikrét. Teugeupeusoe lam kulkas nyan 5 uroe na peue pajoh that-that thot, ya kan? Tapi sangkira tapeugah, tapeugah bergilir, lôn dua rata, oh, ma cukup mudah ureuëng gasien. Ya, meunyoe meunan bi bu aneuk yatim, bi bu fakir mis, na lam kuru, na lam buleuen Maulud na keubaikan. Peue lom? Watée tapeugét Maulud, tahôi aneuk miet dayah. Tayue meudike. Nyoe hinoe ata lôn tanyoe pidie lé. Kemah, ilôn kan meunyoe i luwa, jeuneuk meusi luwa ideh Aceh Utara lôn peugah, tapi lôn peugah keu pidie. Lôn peugah pidie hayeue that Maulud. Teuma na sipeue talo tanyoe, sabab nyoe tapeugah perbandingan. Tabandeng tanyoe ngon Aceh Selatan. Na neueu bak HP Aceh Selatan ni meudike. Aneuk muda ban saboh gampông ngon ureueng tuha meudike rab saboh gampông. Nyan talo tanyoe. Itanyoe uroe nyoe kon. Beudôh hai aneuk miet dayah mulai beungoh meudike awaknyan sampoe poh 12. Watèe dudoe barô trok geutanyoe tuha. Awaknyan seumeuseuet, geutanyoe keumeukôb. Geutanyoe trok tinggai ron-ron lam plastik, dah jak woe. Aci ukeue tapeugah lagèe nyan. Jak ju aneuk muda mandum duek meudike mandum, oh ma jibeudôh seumangat teuh. Bila peureulèe lheueh meuseulaweuet-meuseulaweuet, barô tapajoh khauri bersama leubeh banyan, barô tacok dapu, peumeuntap, ya kan? Ya. Bak tanyoe le nyang model-model lagèe lôn peugah bunoe, jak mantong wét-wét keunan hana muphom urosan, habéh nyan paih khauri trok nyan. Hai kon mandum, kan? Ya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tahôi aneuk miet tayue meuseulaweuet. Ibeudôh aneuk miet meudike na meuseulaweuet. Hai, meuseulaweuet na geuyue lé Allah. Hana saboh ibadah nyang Allah teugeuyue keu ureueng Allah geupeubuet, hana, keucuali tok saboh. Allah geuyue seumayang keu ureueng, tapi Allah Taala hana geuseumayang. Allah geuyue tanyoe puasa, Allah Taala hana geupuasa. Allah geuyue tanyoe boh jakeuet, Allah Taala hana geuboh jakeuet. Allah geuyue jak u haji tanyoe, Allah Taala hana geujak u haji. Tapi nyang aneh sipeue, watèe lheueh geupeubuet keudroe barô geuyue keu tanyoe. Puta meuseulaweuet. Awai Allah Taala meuseulaweuet keu Nabi. Maka geukheun di dalam ayat Quran, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Allah dan malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi. Barô geupeurintah, "Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi." Hai ureueng meuiman, meuseulaweuet lé gata keu Muhammad. Awai Allah peubuet, barô geuyue peubuet bak gata. Meunyoe meunan hebat that seulaweuet. Hebat that seulaweuet. Maka lam buleuen Maulud na seulaweuet cukup luar biasa. Ha, meunyoe meunan ibadah seulaweuet mieu pasti geuteurimong lé Allah. Ibadah laén meusi seumayang. Nyan golom teuntèe geuteurimong lé Tuhan, pakon? Na syarat-syarat. Syarat tui seumayang beubeutôi tôb aurat, bacaan macam dum, nyan, meunyeubut syarat barô geutueng. Tapi bak meuseulaweuet pane syarat-syarat droeneuh. Na ie seumayang tameuseulaweuet pih jeuet, adak hana ie seumayang pih jeuet, beurangkacan jeuet. Nya, meunyoe meunan ibadah seulaweuet nyoe pasti geutueng lé Allah, tapi na syarat beuôk sagai. Watèe baca burông. Watèe baca burông, ya. Sebab na ureueng watèe baca seulaweuet meunoe ci neukalon. Jameun di Pidie nyoe kan, lôn treb that-that ka lôn dakwah di Pidie. Treb that-that. Maka di Pidie nyoe lôn rata gampông lôn tupat. Insya Allah lôn tupat. Bak-bak nyang hana tupat droeneuh kadang lôn tupat lôn. Di Pidie. Manyak bukon dan lôn na cara lôn di Pidie. Meunyoe neujak pat lewat Pantai Raja, bak ulèe tutu Pantai Raja, neuwét uneuen bak binéh laôt nyan, Teungku Haji Nadar nyan, nyan syedara lôn. Nyo, neutanyong bak Teungku Haji Nadar. Nah, ka, nyang lôn meupeugah kon nyan, kon lôn bangga-bangga nyan lôn peugah deuh, ka. Nyang lôn keumeue bunoe. Di Pidie jameun meusi seulaweuet kan, lagèe bunoe seulaweuet asai na dakwah seulaweuet. Nyan nyang baca seulaweuet jameun geuék ju Teungku Imum. Teungku Imum bila peureulèe geuchik ék jameun, geuék Teungku Imum ngon geuchik geudong laju geupeugah meunoe. Tabeudôh mandum tanyoe tameuseulaweuet. Beutakat ju Teungku Imum, "Ya Nabi, salamun alaika, ya Rasul, salamun alaika, ya Habibu, salamun alaika, salawatullahi alaika." Aci neueu bacaan jih roh mandum nyan, abéh roh. Ya, ya Nabi, salamun alaika, roh. Ya Rasul, salamun alaika. Ureueng baca hinoe beutôi, ureueng nyang dong di miyueb beutôi. Ya Nabi, salamun alaika. Nyan bandua meurumpok pahala, ureueng dong di watèe meurumpok pahala, tanyoe nyang dong di miyueb meurumpok pahala. Uroe nyoe ka lakèe meu'ah. Taundang awak meuseulaweuet hana ka tupat-tupat. Ijak keunoe dudoe yue dong deuh deh. Pada saudara-saudara mandum. Tadong mandum dia dong meuseulaweuet. Mencari tinggi. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah, salatullah. Yue kheun bak tanyoe, han putôh urat pruet teuh. Ijih ka 6 buleuen latihan, tanyoe barô malam nyoe tameulai. That takarat iboh mudah. Ureueng agam lheueh geudong kamoe-kamoe tuha, ureueng that kamoe ngon Pak Camat. Pandai meukarat lom ramai nyan. Aku paham sambot, han teupeu teuôt, tacok rukok, pimpin rukok, keunoe. Na pahala? Hana. Ya, ni. Alheuh nyan bak peutimang irama salah bacaan. Nyan pih han meurumpok bala. Aci neudeungoe seulaweuet lawét nyoe nyang ka sering takheun-kheun, tapi woe dah na tapeurhati. Ka? Sallallahu, nan deungoe lé. Ci deungoe, nyoe nyang ka ikheun-kheun beureukat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nyan salah. Nyan na meurumpok pahala. Nan tupat salah. Hana, aku ci deungoe. Sallallahu ala Muhammad. Nyan ka beutôi. Sallallahu alaihi wasallam. Nyan nyang salah. Alaihi wasallam. Padahai tulésan ci neueu tulésan nyoe keulai. Ain, lam, ya, ha. Alaihi. Tapi watée baca, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alai wasallam." Hi hana, nyan hék meuseulaweuet hana hi. Nyang keu nyan seulaweuet hana hi. Nyang beugak-gak awak meuseulaweuet. Ci tanyong bak ulama keulai. Nyoe talôn peugah hana pahala nyan, hana meuho puho. Hi nyan damir nyang keuh jeuet peunteng tabeuet. Ya, meunan. Jadi, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Beuna hi. Ya. Perwira-perwira baru bai tamong ba. Tamong apa? Tamong Polres.